Se dieto, tata Mfumu a Mbanza, beto bana baku tukulombele baka fulu, watusikidikila. Tusala. Muna zola kwa nge se ye kwa mwana Tata Mwanda Wavelela. Mfumu, unu lumbu kia lumingu. Kina ki walomba kwa beto vo twasanisinanga kio muna ntangu zawonsono. Mana mawonsono mayokele na lumbu kia unu bena luzeyi. Luzolo lweno ka lutuvingilanga muna ntangu zawonsono. E nsambu za nge Mfumu eto Yesu Kristo, yo zola kwa nge Tata Nzambi wa se, yo untwadi wa nge Tata Mwanda Wavelela, bika wasikilanga muna ntangu zawonso zola kwa nge se, ye kwa Mwana, ye Tata Mwanda Wavelela. Amen. O nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Lelo ezali mokolo ya yenga oyo Tata Nzambe asengi biso na mokanda na ye ete topesa yango mobimba epai na ye. Tolandi mateyi na biso banda oyo euti na banzembo, oyo euti mpe na mabondeli, mpe ndenge bauti kotangela biso na mokanda ya Tata Nzambe. Unu lumbu kia lumingu, lumbu kia nsambwadi kia vunda Tata Nzambi wa se. Tutambudi malongi mana matukidi muna minkunga, muna bisambu, ye dina mpe ditukidi muna nkanda wa Tata Nzambi. Unu twakini tatamana kaka muna diambu dina ditadidi vo nkinzi wa le 6 avril. Nkinzi wa le 6 avril weka wa nswaswani mu mvu wa l'an 2023. Kadi yani kibeni, Papa Simon Kimbangu Kiangani, tuzeyi vo wakini muna nzietolo. Wakatukidi kuna mbanza ya Brazzaville. Dina mbongo ikasidi kuna kuna. Beto bawonsono mu landa twenena Papa Simon Kimbangu Kiangani. Bweyi kasidi ta kuna mbanza ya Brazzaville. E mata yoka mpe mu nza. Landila mana masongele Papa Simon Kimbangu Kiangani. Bweyi tuta landila diambu diodio? Yani vo, beto bawonsono nza ya mvimba, bana tukwikidi muna Tata Simon Kimbangu. Bana twena vo mintwadisi miani. Beto bawonso twakutakana ku Yelusalemi. Ku Yelusalemi twizi kutakana. Yani kalweke ti ko, kansi vo kwa beto tulweki kala, twamvingila kuku. Kadi mvu wa nswaswani, mawonsono tuvutukidi yana fikadia kia ntete. Bana bateza landanga mambu, bamona vo mvu uyantikanga mu ngonda ya Ndia. Donc, mvu uyantikanga mu ngonda ya avril. Papa Simon Kimbangu Kiangani vo tuvutukidi ana sikada kia ntete. Tuvutukidi ana zéro. Kwa bana ba Nkwa Ntona, mu fimpa bena diambu diodio bwe ditele. Muna kimbangi kiami, nsamu. Kimbangi kina kia mono. Muna 1980, kolo twanweningi mu ntungulu ya nzo ya Nzambi. Nkunga twayimbidingi vo nzo ya Nzambi tutunga. Nzo ya nsilulu, mawonsono matutombanga i mumu menena. Nkunga twayimbidingi. Muna ntangu yina, bankwa ngangu ba nza ya mvimba bafimpa dibundu dia tata Simon Kimbangu, nkia nsamu na yau, bweyi bazolele. Diambu diawonsono, tuzeyi vo kwa Tata Nzambi ditukanga. Yamoneka vo mintwadisi mia mabundu ma nza ya mvimba, momo manene manene, mabundu momo manene manene, bayenda kutakana kuna Amérique. Mu fimpa nsamu bweyi wenena muna 1980. Fimpa, bayenda fimpa, bamona vo mabundu, bilumbu bikwiza ku ntwala, ka makala diaka ko, dibundu dimosi kaka disala. Mu kuma kia nki? Beto mabundu mo mawonsono, ka tudiatilanga diaka mu mpeve ya Nzambi ko. Twakota kweto muna ntwalusulu zikondolo betela. Buna dimonekene vo mu nza ya mvimba, dibundu dimosi kaka bana badiatilanga muna wau Nzambi, i dibundu diena kuna Nkamba dia tata Simon Kimbangu, ya dibekulu vo dibundu dia Kimbanguiste. Kadi bau basadilanga mu mpeve, bau basadilanga muna wau Nzambi. Bubu bwe bufwamana nkatu. Tufweti kwenda kaka twasosa kweyi kuna dibundu dina, mpasi vo twawizana. Beto twabagana ndambu ya vwa kwa nza, donc matériel. Vwa kwa nza. Twagana mbongo, twabagana bina bibavwidi mfunu, mpasi vo bau mpe bakutuyekolela, kanisa fioti fimpeve fia Nzambi, kanisa fioti. Sa ku beto diaka mpe mpasi vo twavutuka kala bantu ba Nzambi. Vwanda kuna bavwanda, basosa muntu lenda kubanata ku Nkamba. Basosa muna nsosa za bau, bamona vo tufweti yantikila kwa tata Diangienda, kadi yani mfumu a dibundu. Yasosa tata Diangienda, tata Diangienda yani sika kutulwakisa kuna Nkamba, bu tulwaka kuna, bau kwau bazeyi bweyi si bavangila, bakutugana kindambu kia mpeve kia Nzambi, mpasi vo beto diaka mpe twakala ye lendo kina kia sadisa muna nkumbu ya Tata Nzambi. Basosa muntu, Ndiona lenda kubasonga e nzila. Muntu ndiona wamoneka, walwaka Kinshasa, bamonana ye mfumu a nlongo, Papa Diangienda, mfumu a nlongo, Papa Diangienda, vo bakulutelele lwaka ku Nkamba. Ku Nkamba papa wabagana papa Bobe ye fanfare ya Kinshasa, mpasi babalwakisa ku Nkamba. Kansi, papa Bobe nzila batomene ya zaya. E ba musiciens ba Kinshasa nzila batomene ya zaya. Kansi mono, yakwa kwizanga ku Nkamba, bubu bilumbu bitatu, yavwanda na mpambu za Loma, kita baka camion kwe kunkotesa ku Nkamba. Sinsu kina kiabakisa kio ko. Balwaka vana, ba papa Bobe batombokele kuna zulu, mono wa fimaza, yani wayenda kubabaka kuna États-Unis, mpasi vo bakota mu Yerusalemi, kalwaka vana, bavididi nzila. Vila bavila nzila, basidi tulumuna nkindu a wana, banweni, mono, mona ngena mo mawonso. Ka kolo kia nda ko, bau banzenza bile ba papa Bobe, ba musiciens, na bakotele mu nzila Nkamba. Mono mbwini mo mawonso. Wenda koti kwani kaka papa mfumu mbanza, umfididi Land Rover ya mpa, kotele mu Land Rover, ngizidi. Eza lwaka, mfumu mbanza ungyuvudi. Kia mambu mwini mu nzila. Tala mambu mwini, tala mambu mamwini. Tata Dina, Ndumba Fila, Belge kakala. Nkumbu andi Monsieur Blanchard, secrétaire général ya Église ya Unification. E ditwizidi mpasi vo tumwini vo beno kaka lusadisilanga muna mpeve, buna lutuwana findambu fia wisa fia mpeve. Mawonso malulomba mbongo. Tuta kulumona mpasi, tuta mona ku zinzila, zi tracteur diawonso tuta kuluwana, kansi lutuwana findambu fia mpeve. Mfumu mbanza yani vo, nge papa Bobe, papa mfumu nlongo bo katele, nge yo balwakisa kwa beno. Mfumu mbanza yani vo, beto mawonso mu kinlongo. Bakota mu kinlongo. Monsieur Blanchard kayika kaka yani, mbwini. Donc, kuna kwa beto ka kuna lekwa ko. Tuka kuku, bonso batelanga mu français vo, démissionner, donc kisala diaka ko. Kadi mbwini vo, Tata Nzambi i kuku kenena, Mfumu Yesu i kuku kenena, Mwanda Velela i kuku kenena, i mwini. Buna nsangu zi kuna ta kuna, i zau zina. Nsatu zau zakala vo, bapapa ba batatu babagana findambu fia mpeve, basadisila mu mpeve. Ka balele ko, bamona vo ka batambula ko, bizidi kwa papa mfumu nlongo, mu sa vo twasoba e Bible. Bible kadi ntangu diaka ko bila nkulu, kansi twatula Bible dia mpa, twatula nkumbu a tata Simon Kimbangu muna kati. Mfumu nlongo yani vo nkatu. Dida ntama i dina kaka. Ka diambu ko, si koti mu conseil œcuménique. Mfumu nlongo, dina ka dina diambu, kadi kuna conseil œcuménique, longana tu kuna longani kuna. Bwe tulenda twadisila, beto bantu batute bikulu vo ndio nganga za Nzambi. Kadi miela mia bantu tuta sosa vulusa. Bapapa, tutembo somana mawonsono, balutidi mazaya. Vo ngiokele muna mana mawonsono, mu kuma kia nki ma tuta mona muna lumbu kia unu? Papa Simon Kimbangu Kiangani, yani vo tuvutukidi à zéro. Bau bavwidi Mfumu Yesu. Kwa bau, kwa beto, tuta tala zi internet za mambu mata yoka mu nza. Bau muna lumbu kia unu batele vo ndio kuna Israel tuzeyi vo ndio nsi ya Mfumu Yesu. Kansi bau batele vo kuna ka banzeyi ko. Yesu ka banzeyi ko. Bau bazeyi vo Yesu ndombe yena. Vo luzolele mona kuna Yesu, luna kunsosedi ku Afrique. Kadi Afrique nsi ya bandombe. I diau tuta dia tela, mu sa vo ndio mawonsono mu Yelusalemi i momo menena. Kadi Papa Mfumu a Nlongo, Papa Diangienda Kuntima, wasa kututela mamo mawonsono. I diau malembe malembe, Papa Simon Kimbangu Kiangani mu landa kena mawonsono. Mu landa kena mawonsono. Wunu tutelele le 6 avril 2023, twavingila ku Nkanga, twatambula lusikidisu lwa mpa. Kadi mu mvungi miawonso mi tutwadusulu batata bakutulongele, kansi wa kibeni nkatu. Wa kibeni nkatu. Mu kina vo bamosi basa dia kitela, mu kina tata kakwiza, mawonsono si bazaya. I mono, unu, Papa Simon Kimbangu Kiangani vo twavingila mu Yelusalemi, twatambula lusikidisu lwa mpa. Muna lusikidisu lwa mpa lolo tuta vingila diau. Mono, vo mu Yelusalemi kilombele vo, di tukwizilanga mu Yelusalemi sambila ye sala bisalu. Muna ndomba zeto, muna bisambu, tuluta toma lomba kibeni. Ntangu ya sambu vo ifwene mu nsuka-nsuka, twizidi ku nzo a Nzambi. Mu nkokela soirée yenena, twizidi ku soirée. Mu mwini ututa kuna sadi bisalu, wola za bisambu ka tuvilakani ko. Mu mpimpa diaka mpe, i diau dimosi, wola za bisambu ka tuvilakani ko. Mu kuma kia bisalu, nsatu zeto zenena tuka muna lumbu kia mbazi, kuna nima sambu kia nsuka, mbote twakota muna bisalu. Faki, en général, tuka kwa beto tuna mu Yelusalemi, ye beto twatukidi ku Luanda, ye batukidi mu zi province, tuka muna lumbu kia mbazi, honneur vo zimeni mu bisalu, tukota kuna chantier ya beto ya Faki kuna Kamfuma. Mono, bi kuna jeudi, kuna ikwiza kulubwana mu kisalu. Kuna ikulubwana mu kisalu nate, kina kikwiza Papa Simon Kimbangu Kiangani mfumu a dibundu, vo programme zankaka, bosi tusoba. Kwa beto vo twena tuzeyi bisalu bia moko, ba maçon, ba charpentier, ba ferrailleur, beto bawonsono bana tuzeyi bisalu bia moko. Mbazi ku nima honneur, tubwabane mpasi vo beto bawonsono twakota mu bisalu. Twakota mu bisalu. Si twakulukabudila konso kwa bantu bantu ye chantier yina tufweti sadila. Nate kina kikwiza Papa Simon Kimbangu Kiangani mfumu a dibundu, vo programme zankaka si twasoba bosi. Kwa beto tuna vo ka tuna mu bisalu ko, tuzeyi bisalu bia moko ko bina, tunwanina vaikisa matadi kuna Camp Kipaku. Mbote twavaikisa matadi mamingi, tuvwidi mfulu wa matadi wawingi kibeni. Tuka mwelo ye kayasi mfulu diena. I dina bisalu si twasala i biau bina. Kwa beto zi groupe zina zena vo tuta kota mu zi chantier za zimpatu, si twakulusongelela muna mu tukotela mu zimpatu. Salu i bina tusala, kole ko tuta vingidila papa mfumu a dibundu. Nsinsani ya wunu, zi province, Angola. Ka tuvingidi ko vo papa kiza, bosi tusala nsinsani eto ya le 6 avril. Ye zi cadeau mpe mpila mosi. Mawonsono wunu si twavanga mo. Bonso programme yina isongele papa de la ville. O nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Nalobi mwa mingi na Kikongo. Na ntina mosusu te, po ete bandeko mingi, soki tolobi na Lingala, bayokaka mpenza te, to makambo mosusu bakomprenaka yango te. Surtout bandeko na biso oyo bakowutaka na Angola, bandeko na biso oyo baza na elaka oyo Mama Kimpa Vita alobi ete likambo ya Tata Molimo Santu, bokolandela yango mosika, bokotambola na makolo. Bandeko na biso ya kindele, po ete bayoka mpenza Lingala ezalaka mpenza mpasi. Yango nalobi mwa mingi na Kikongo. Likambo na ngai nabandelaki yango boye. Ezali komonana ete le 6 avril oyo ezali extraordinaire. Pamba te, Tata Molimo Santu, Papa Simon Kimbangu Kiangani alobi ete tozongi na zéro. Liloba wana oyo Papa mokonzi ya bule, Papa Simon Kimbangu Kiangani alobi ete tozongi na zéro, yango nde eye kopesa nga makanisi mosika. Pamba te mingi tozali koloba: "Ah, ye papa alobi ete ezongi à zéro. À zéro yango na ndenge nini?" Yango naye kokanisa likambo elekaka na 1980. Na 1980, ntango ndako Nzambe oyo ezali kotongama, mingi bangunya balingaka te ndako oyo efongwama na le 6 avril 1981. Parce que bayebaki likambo. Likambo nini bango bayebaki? Ete soki ndako oyo efongwami, bango bazala lisusu na esika te. Pamba te Tata Molimo Santu akokanga banzela nyonso oyo ya mabe bakozwilaka. Bapapa balobi ete na ntango nsinsani ya liboso esalamaka na botongi oyo ya temple, mbongo mingi ekotaka na misala te. Mpo na nini? Mbongo wana ewutaka na banzela ya makila, banzela ya mabe. Etiamaka à côté mbongo wana. Esalaka misala ya ndako ya Nzambe te. Nzokande bango, seke début ya ndako ya Nzambe oyo, coup de pioche esalamaka na le 4 juillet 1976. Mbongo ebele ekotaka. Na bonganga na bango, bayebaka te que mbongo na bango wana esalaki ata mosala moko te awa na kati ya Yelusalemi, na temple. Yango na 1980, bamonaki ete bango, soki ndako ya Nzambe efungwami na 1981, bakozala lisusu na accès te ya kozwa ba moyen na bango oyo ya makila. Yango basalaki manso po ete ndako ya Nzambe efungwama te na le 6 avril 1981. Bayaki, basanganaki na ngomba nyonso, bakonzi ya bangomba nyonso ya minene minene ekendaki kosangana kuna na États-Unis, batala likambo yango, ndenge nini bakotambusa yango. Kasi kuna esika bakendaki kosangana, emonani ete tokanga nzela te, po ete likambo yango ekoka kosalama te, que inauguration esalama te. Tokanga nzela te. Au contraire, to s'approcher na bato wana, mpo ete soki bakoki koyokela biso mawa, bapesa biso mwa pouvoir ya moke. Donc, ndakisa, likambo yango ezalaki na 1921, ntango Papa Simon Kimbangu abandi kosekwisa bibembe, bango batali kaka na libondeli, moto alamuki, oyo akufaki, oyo asali 3 jours, alamuki kaka na libondeli. Bango mpe basengaka: pesa biso mwa nguya wana ya libondeli wana, biso mpe tosekwisaka bato, tolamusaka bato. Papa Simon Kimbangu alobi te, eutaka epai Tata Nzambe, ngai te nakopesa bino. Yango esalamaka na 1980, na bapapa, bato nyonso wana, bopesa biso mwa nguya ya libondeli wana mpe biso mpe tosalaka makamwisi ndenge bino boza kosala yango. Soki bino bopesi biso mwa nguya wana, biso tokopesa bino mbongo ebele, mpe bamachine, tozomona nzela, bozokomona mpasi, tokopesa bino batracteur, na ya banzela, na oyo kosalaka babilanga nyonso, tokopesa bino. Oyo balukaka ke bazwa moto ya kolakisa bango nzela, avant baya awa, balakisi ye: tala batracteur nyonso, na bamituka nyonso wana, oza koyoka mpasi mpo na mituka oyo nyonso wana. Soki bondimi kaka, bopesi biso mwa ndambo ya pouvoir ya kosalisa na molimo, tokopesa bino biloko nyonso, na bambongo tokopesa bino. Bayaka epai ya Papa Mfumu Nlongo, Papa Diangienda alobi ete ngai te, bokende kuna na Nkamba. Apesi bango Papa Bobe na Fakimer, bo accompagner bango. Kokoma bazokoma na Mbanza Ngungu, ngai nasalaki 3 jours wana, posa na ngai ezalaki naya na Nkamba. Mituka ya lingomba eza komonana te. Naluki mituka, bacamarade bakotisa ngai, emonani te. Soni mpe esali nga, moyen nazonga lisusu na paroisse eza te, nafandi kaka na parking wana 3 jours. Likambo nini oyo? Ntango namoni bato wana baye, sikoyo balekani na likolo po ete bamela mwa mai na paroisse na biso. Oyo akendeki kozwa bango na États-Unis mpo akotisa bango, akomi wana, ye akanisi bakoti. Ntango akomi wana, kotelema azotelema, kotuna azokotuna, soki te mwa likambo nini yango elekaki wana, abimisi bitumba wana, donc bato babundi ye. Nsima, totala kaka bato yango, Papa Bobe, bango bazoya. Sikoyo bango bamoni scène nyonso wana, ndenge tata wana aza kobunda na bato wana. Bakoti na bango malembe. Ntango bakoti kaka, ngai te, Papa Mfumu Mbanza atindeli ngai Land Rover ya sika na Papa Jonas oyo azalaki na Nkamba. Ye moko kaka na volant, moto mosusu te. Ndenge nini? Ko papa moto atindaki ngai, sikoyo nakomi kozonga. Nakoti kaka. Bato wana na liboso, ngai na nsima. Sikoyo oyo éclaireur wana, soni ndenge esalaki ye, azongelaki na nzela, akotaki lisusu te. Sikoyo ntango tokomi awa, Papa Mfumu Mbanza, likambo liboso aza kotuna ngai: makambo nini yo vivre na nzela? Tala makambo na vivre boye boye. Tolingaki ozala témoin ya makambo nyonso wana. Moto yango oyo batindaka, Monsieur Blanchard, ntango alobi likambo yango, papa alobi ke ngai te, kota na mausolée. Akota kuna na mausolée, alobi ete à partir ya lelo ngai na démissionner. Azalaki mokonzi monene, secrétaire général ya église ya Unification. A démissionner. Lisolo naza koloba, Papa Tukemoso azali wana, azali témoin ya makambo nyonso wana. Monsieur Blanchard alobi ete ya solo tomoni ete makambo nyonso ezali awa. Nake koyebisa baninga na ngai, toya awa. Molimo ya Nzambe etikali kaka awa na lingomba Tata Simon Kimbangu. Esika mosusu te tokoya kosangana, awa na Nkamba nde tokoya kozwa ba directives nyonso oyo ndenge nini mokili ekoki kotambola. Ntango likambo wana eleki mbala moko, bango balembi te, bayebisi Papa Diangienda eke: Tolingi ete nkombo ya Tata Simon Kimbangu ekota na Bible. Yango tosengi ete okota mpe na œcuménisme, po ete nkombo ya Tata Simon Kimbangu ezwa nzela ekota na Bible. Mfumu Nlongo alobi te, na ndenge wana te, biso toza kolanda kaka ndenge Bible oyo Moïse ye azwaki mibeko nyonso wana, yango kaka tozali kolanda, mpo makambo nyonso nde ezali kuna. Lisolo oyo nazali koloba, bapapa Tukemboso bazali ba témoins na makambo nyonso. Soki nalobi makambo nyonso wana, mpo na nini? Lelo oyo Papa Simon Kimbangu Kiangani alobi ete biso nyonso tozela ye awa, azali na liloba, akolakisa ndenge nini akotambusa lingomba na ye. Tozongi ya zéro. Yango, biso bato tokoti, naye kopesa programme ke tozali kozela Tata Molimo Santu. Tozala na koyimayima te, tozela ye na kimia nyonso ndenge abengisi biso. Tii mokolo akoya. Awa tozali kozela ye, yango topesi programme. Ndenge lingomba, po Papa de la Ville auti kopesa programme, kobima na biso awa. Programme oyo ezali ete défilé d'honneur. Nsima défilé d'honneur, ba cadeaux oyo toye na yango topesa mbala moko. Ezala te, awa tozali kozela papa mokonzi ya bule, tobombaki mwa ntaba quelque part, ntaba yango akufi, ntaba yango abungi, ekozala na biso mpasi. Malamu epesama na biso, tobomba yango. Tata mokonzi ya bule aya kokotela yango kuna. Mwa mbongo mpe ya nsinsani oyo touti na yango na ba province, oyo ezali ete ebongisamaki mpo na nsinsani ya le 6 avril. Kaka lelo oyo, oyo ya liboso esi tobandaki déjà, ba provinciaux oyo bayaki liboso. Oyo mpe tozali ete oye sika, donc manso eleka lelo. Oyo tozalaki ete toyaki liboso, biso ba provinciaux, si topesaki. Kasi soki mpe mosusu elandi, tokoki na biso kopesa, po compétition mpe ekozala. Yango programme wana topesi na ntina oyo toyelaka mabondeli mpe misala. Na ntina na misala, ndenge toza kozela tata mokonzi ya bule, banda lobi, nsima ya honneur, lobi lundi, nsima ya honneur, topesi programme na Faki. Biso nyonso, na ya Nkamba, na ba province oyo toye liboso, na Angola, Luanda, biso nyonso, lobi na nsima ya honneur, tomeli mwa café, toke kozongela misala na biso kuna na chantier ya biso ya Faki na Kamfuma. Oyo tozali eke toyebi misala ya maboko, ba charpentier, ba menuisier, ba maçon, ba ferrailleur, nyonso. Lobi nsima ya honneur, boye komona ngai, tokotia bakapita, mpo ete bakoka kokabola biso na misala, esika tokokota na misala. Oyo tozangi misala nyonso wana, biso nyonso tokota na kobimisa mabanga kuna na camp Kipaku. Ndenge Papa de la Ville alobeli yango, towelela nanu kobimisa oyo eza na se ya mai, totia yango na parking. Soki totie wana, bongo nde tokoyeba ndenge nini ekokomela awa na Concasseur. Oyo bamisusu toyaki na ba groupe, tokotaka na babilanga, lobi mpe kaka na nsima libondeli, toye liboso ya résidence po ete tokabola misala oyo tokokota na bilanga. Bilanga ezali nanu na kolongola loso, kobongisa mpe manioko, kotia na mai, mpo ndenge tokofanda awa mikolo oyo papa akosimba biso, tokozala na nzala. Nyonso wana Yango tobongisi que lobi na nsima libondeli, yango nde ekosalema. Donc, mama ya likambo ya histoire oyo naye koloba awa, Papa Diangienda ye alobaki boye: bakosala na bango ndenge balingi nyonso ti, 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 ti. Ntango wana soki ekoki, bamoni que bakoki lisusu te, bakoyoka soni po ete baya kozongisa. Na ntango wana soki bayoki soni, basali ete bakweyisi yango na mabele. Na ntango wana soki bakweyisi yango na mabele, biso tolokoti na malembe, topupoli, papa apupoli, mpo apesi moko moko na mosala na ye. Ndenge esali ete lelo na ntongo, avant nakota awa, tomoni ba jeunes baye koloba que papa, biso tozali ba intellectuels, tozali capable ya kozala ba députés, tozali capable ya kozala ba gouverneurs. Yango toye komilakisa, soki okobanda kotinda biso, tika Molimo Santu akobanda kotinda biso, abanda kotinda biso. Na se ya motema, nalobi que, ah, ngonga ekoki. Toyebisi bango bazala na patience. Oyo baza kotambwisa, bakokweyisa, bakobwaka na mabele. Bongo nde Tata Molimo Mosantu akotombola yango, apupuli. Ntango akopupula, akoyeba mwana na ye, mwana ayo. Yo mwana, zala esika boye. Yo mwana boye, sala esika boye. Kasi tokeba, tosala attention. Ayebi que biso nyonso bana, toza na bilembo na ye. Kasi ntango wana akotala, ah, mwana oyo esi akotaki na ba système mosusu, malgré aza na elembo. Na ntango wana akopesa yo nanu te, akoyebisa yo: yo mwana, zela nanu. Ntango akozozela nanu wana, allez, oye nanu na garage na Nkamba, po ete abongisa yo lisusu, allez, bongo nde ntango soki ekoki, allez, bongo nde akopesa yo. Mana mawonso, bonso bu ntelele mu Kingala, préparation spirituelle bata kutusala. Kadi tuta mona vo mpasi zisakidi. Kansi Papa Simon Kimbangu Kiangani, mana ma katalanda, mana masikuluswa kwa Papa Mfumu a Nlongo, Papa Diangienda Kuntima. Mpasi zozo zawonso zita mona, sungula ko kwa beto bana, vo tulongokele, twena ye ngangu. Kansi bu kwenda mu ma compagnie, ka bakubaka ko, mu diambu dia nki? Kuna ye dimbu kia bawu, dimbu kia Tata Simon Kimbangu kina yaku. Allez, nge mpe bu mona mpila yina, ah, mpasi mpe zisakidi, bina vo yabaka kaka dimbu kia bawu, e Tata Simon Kimbangu kande mbokela kaka, kadi kita baka kisalu ko. Kansi tuzabanga vo ndio, nsilu zasila Tata Mfumu a Nlongo, Papa Diangienda Kuntima yani vo, ka lusuku ntima ko. Mu mawonso mata moneka, si basotona, bu basotona, ti bakubula ntoto, bu bakubula ntoto, na ntangu ina kutulangana. Nge mwana, telamana ya, nge mwana, telamana ya. Kansi muna ntangu yina, vo nge mwana, kukezi zindana luko, dimbu kia Tata Simon Kimbangu kina yaku, wele baka diaka kia babu, ta kuna namika kia ndamika, mpasi vo wabaka kisalu, mpasi wabaka kingongo, muna ntangu yina vo ifweni, vo basotele, bu bakubula, ah, si bakutala, ah, bidimbu biole bieka yaku. Bon, twagana ntete kwa bobo, bena vo bazindalale, ngeye bu kina vo kuzindalale ko, wele baka dimbu kia nzole, si keti vwanda ntete, walongoka diaka, bu longoka diaka, allez, ntangu ya, ka bakulosa ko. Yana tutelanga vo kana na konso bakututula, ka bakutulosa ko. Ntangu yina, allez, bamona vo ndio vilukidi, yambudi mawonsono, allez, bosi bakuwana kisalu. Nzambi Ka unanga ko. Lelo oyo nalobaki yango lobi. Kuna na Israël balobi eke Jésus bayebi ye te, Nkolo Yesu bayebi ye te. Donc, ekozalaka soki oza na tribu wana, bakoloba: "Oyo aza tribu na biso." Mais soki oza na tribu wana te, "Ah, oyo toyebi, ah, tribu na biso te." Bango balobi ete Nkolo Yesu aza moto mwindo. Bato mwindo bafandaka na Afrique. Bokende kolukela ye soki wapi, soki awa kaka, soki bayoki yo kaka oyebi nkombo ya Nkolo Yesu, okosala prison soki ya 20 ans. Mpo na nini olobi nkombo ya Nkolo Yesu? Yango likambo ezali kokende. Yango bokolimbisa ngai, nalobi mwa mingi, kasi ezali nde kokebisa, tozali kokebisa. Tolingi te Papa Diangienda, ndenge alobaki ete alingi te mwana na ye moko akoka kozangela. Bokolimbisa biso, ngonga ekei mosika, kasi soki Jeteki azali, opesa biso nzembo wana. Alingi te mwana na ye moko akoka kobunga. Alakisi bino nkembo yango ezali koya. Nazosenga bolimbisi pamba te ngonga ekei, tozwi mwa ngonga. Kasi tobandi koyimayima, ah, ye papa afandisi biso. Mokolo kutu ye akoya, ayebani nango te. Ah. Yo ozoloba ke tozozela. Yo misusu baza koyimayima déjà. Angola kutu si azongisi mituka oyo ayaki nango mpo ayebi mokolo akozonga te. Alors azongisi mituka, bo nokozonga na bino. Biso tokozela ti mokonzi akoya bongo. Toza kozela na biso, toza na patience na biso. Papa alokotela biso, apupulela biso, bongo nde akopesa biso. Jeteki. Merci Jeteki, merci Faki. Nanga mate wawonsono tuwidi. Nsamu ankaka tufweti koma mu songa vo, di tukwizilanga mu Yerusalemi sambila ye sana bisalu. Muna ndombolo, muna bisambu, tuveni nzila kwa bana bazolele kuna sambila, kuna mausolée, twenda kutusambila, tulenda kutusambila. Kansi bu twele mu sambila kuna mausolée, diambu dia Tata Nzambi, ntontolo zazingi zikalanga. Babingi bizidi mu Yerusalemi mu tonta kaka bantu. Wele sambila kuna mausolée, fimbongo fina fina yaku, vo téléphone na yaku, toma tula muna poche. Téléphone lendele kwani kanga, bu manisa kwa kusambila, bosi kuzibula, kansi kutudi a ntoto ko, tula mu poche. Beto bamama, vo fikuta, vo téléphone, toma kanga ana nlele, toma kanga kibeni ana nlele. Kadi bantu ba ntontolo babingi. Donc, bonso tuweni luve, vo mbongo fina yaku, toma tula muna poche, kolo tasambila. Ikala vo mu kati kwa nzo a Nzambi, ka tutudi zi téléphone vo mbongo a ntandu a kiti ko. Kadi bankwa ntima miambi bele bingi. Muna ntama, buna diakadilingi. Kansi bu kina vo ntantu kotele, ya tuvanini nzila, ikala mu nzo a Nzambi, kala vo kuna kinlongo mu sambila, fimbongo fina fina yaku vo téléphone, toma tula muna poche. Nge mama, toma kanga kibeni fimbongo fiaku, vo téléphone, toma kanga ana nlele, mpasi vo bankwa ntontolo balembo kwiza tonta. Mana mawonsono, bonso bu tutelele, tufweti kala kaka ngolo muna zola ye nsiku ye bisalu, muna ndungunu eto. Mpo na kosilisa, tolobi likambo na ntina na mabondeli na mausolée. Topekisi te. Na ntango wana, soki omoni ete nakende kobondela na mausolée, okoki kokende. Kasi ntango ozali kokende kobondela na mausolée, téléphone, mwa mbongo na yo, tia na poche, okanga malamu. Ezala na kati na ndako ya Nzambe, ndenge moko. Mingi toza komona ete otikaki mwa mbongo na yo, mwa téléphone na yo na kati na ndako ya Nzambe, okozonga boye quelques minutes, ebungi. Ba protocole te bato bazwi, kasi bato na moyibi. To soki protocole akozwa, akende kotika na bureau ya Ville Sainte. Yango toza kopesa nzela eke na ntango okoki kobondela na mausolée, téléphone, mwa mbongo na yo, kanga malamu na poche. Mama, tia makasi téléphone na yo bien, mwa mbongo na yo, kanga malamu na liputa. Même kutu sac à main, kanga malamu na loboko na yo. Po mingi oza komona eke otie sac à main à côté, bazwi yango. Simba sac à main na yo makasi esika oza kobondela, esika oza na ndako ya Nzambe. Topesi mpe nzela mpo na kosokola na mai ya Nkamba. Olingi osokola, topesi nzela, oke kosokola na yo kuna. Moyen ya kokota na kati na mai na téléphone na mbongo ezali te, mais ba surveillants bazali. Côté ya bamama, ba surveillantes bazali. Côté ya batata, ba surveillants bazali. Likambo wana tozali mpo na kokebisa, mpo bato ya motema mabe mpe bakoti mingi. Bazali mpo ete mpo na kokweisa kondima na biso. Donc, toweni nzila, tuka kusambila ku kinlongo, kuna yebela kuna maza ma Nkamba, tuveni nzila. Kaka manso wana, tokangi likambo na biso, na kati na bolingo, mibeko mpe misala, o nkombo a Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Amen. Bika twakubikeno moko, twatonda lusiamusu tutambudi kwa Nzambi eto, mu zola kwa Se ye Mwana ye Tata Mwanda Velela. Mu nkumbu a Se ye Mwana ye Tata Mwanda Velela.